ngarang Manipur ga Myanmar ga tainaba border da NSCN IM amadi kuki ki KNB ga akan mong da khutthongna krai khutthongna badu da KNB gi mioi 15 sire haidi loina na NSCN gi mai kai da de asopan yaw khide haidi kangpok pi da operation tawbana kana roi kuki militant singi stronghold takhai ga dabane haida former BSF IG PK Misra na phongtokre Naga singi khun gi wari da kuki singna yakshilakano haina Manipur Naga Youth Organization MNYO na kuki militant singda akan bu wafam thamakre CM na kautuk tu chatpa haukibaga center na thinglakpadagi halakhi haidi kautuk ta state force ki case par bulletproof gari deploy tawba haukre Churchandpur district gi khulai phagat kre Churchandpur district manungsan na laiba Shelmet area da security gi apunba combined team amana thiba humbagi thabak chathabada khulai five singna lot sendona thamlamba oigani singnaba muzzle loading gun ani 12 bore cartridge taret amadi kenwood set ama phagat pangam le haidi Lesipriana asumna phongdoklari madudi kuki hapu hanai miyamse handak khara expose tawbusida tumba yadra male Delhi da hangba moigi kukilen office da moi kayam phawgena unaba chatlubani shololaga ngarang ahing loina chen khre haidagi miki thisa asumna Lesipriana thamlakle makha chatharakpada arambai tengol gelo singpur korongan khumana asumna thamlakle madudi maitaina thengnariba lanse ipai puna thamlamba ileibak sigini masida kanamtana insinba yawbanate haujik pairiba khulaise ileibak ifuru kannaba faikibane haina korongan khumana asumna thamlakle rajniti gi kodong chaba launabo honariba singi mathakta khulngakpa singno onsilaglo haningai leite lamdam masiki political party singna amana amada hunadun leibagi muhutta khulngak leba singi awat apa hangbiba amade mateng pangbiba gi muhutta rajniti gi kodong chaba launabo honariba singi mathakta khulngak leba singno onsilaglo haningai leite haina ngarang social media da khulngakpa singna thadorokiba post amada hairakle khulngakpa singi wangang eduna makha tana hairaklebadi lamdam masida leiriba civil society organization singna su iramdam kannaba amata oina punsinduna punna lanthengminase aikhoi masel marai taunaduna leiba si toglasi hainasu appeal tawrakre